Шкулта вӗреннӗ чухнех вӑл ҫӑлавҫӑ пулма ӗмӗтленнӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешекен 5-мӗш отрядӑн ятарлӑ чаҫӗнче тӑрӑшакан Евгений Долгов республикӑри караулӑн чи лайӑх пуҫлӑхӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Унпа Леонид Петров корреспондент ҫывӑхрах паллашрӗ. Ирхи 7 сехет. Пушара хирӗҫ кӗрешекенсем караул пуҫлӑхне ӗҫлеме хатӗрри пирки доклад тӑваҫҫӗ. Смена пӗр талӑк дежурство тӑма хатӗрленет. Пушӑ вӑхӑт пачах ҫук. Ушкӑн малтанах вӗренӳ класне ҫул тытать. Кунта кулленхи ӗҫпе ҫыхӑннӑ самантсене, ҫӑлавҫӑсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу пама хӑнӑхаҫҫӗ. Смена пуҫлӑхӗ Евгений Долгов ҫулӗпе ҫамрӑк пулин те вӑл каланӑ сӑмах ыттисемшӗн саккун. Питӗ лайӑх ҫын, кӑмӑллӑ ҫын. Тӗрӗс ҫын вӑл. Пире яланах пулӑшса пырать вӑл. Атьсене те йывӑрлӑхра та хӑйне илсессӗн вӑл питӗ спортпа туслӑ. Пӗтӗм енчен илсессӗн те яланах малта пырать, пӗрремӗш вырӑнсем илет. Ҫавӑнпа та вӑл уже темиҫе ҫул пырать самый лучший начальник караула. Етӗрне районӗнчи Тури Ачак каччи шкулта вӗреннӗ чухнех ҫӑлавҫӑ пулатӑп тесе тӗллев лартнӑ. 2008 ҫулта вӑл Ивановӑри пушара хирӗҫ кӗрешекенсене хатӗрлекен аслӑ шкула ҫул тытнӑ. Курсант чухнех 2012 ҫулта Краснодар тӑрӑхӗнчи Крымск хулине шыв илсен ҫӑлав операцине хутшӑннӑ. Дипломлӑ пулсан вара Чӑваш Енех таврӑннӑ. Аслисем мана ӗҫленӗ май пулӑшса тӑраҫҫӗ. Мана мӗнле ӗҫлемеллине, мӗнле лайӑхрах тумаллине каласах тӑраҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме маншӑн питӗ хисеплӗ. Пушар пулсан пур ҫӗртре те йывӑрлӑх сиксе тухать ӗнтӗ. Ҫынсене пулӑшасси, тӗтӗмрен кӑларасси питӗ хӑрушӑ ӗҫ. Эпӗ хамӑн караулпа килсе ҫулӑма кӗрсе кайсассӑн питӗ хӑрушӑ хамӑншӑн кӑна мар, манпа пӗрле кӗрекен пожарнӑйсемшӗн. Мӗншӗн тесессӗн ҫулӑмпа тӗтӗм хушшинче тӗрлӗ инкек сиксе тухма пултарать. Ҫӑлавҫӑ ӗҫне вӑл тӗп хулари 4-мӗш пушар чаҫӗнче пуҫланӑ. Ҫамрӑк лейтенанта тӳрех караул пуҫлӑхӗн тивӗҫне шанса панӑ. Опыт пухсан пултаруллӑ специалиста пысӑк пушарсене хирӗҫ кӗрешекен ятарлӑ ушкӑна йыхравланӑ. Евгений Долгов командинче 17 ҫын. Вӑл тӗрӗс йышӑну тунинчен пушар тухнӑ вырӑна хӑвӑрт ҫитесси, ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси килет. Чи пӗлтерӗшли вара – караул начальникӗн хулпуҫҫийӗ ҫинче разведка. Вӑл ҫулӑма хак парать, ҫынсене кирлӗ пек вырнаҫтарать. Евгений пушӑ вӑхӑта та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хастар хутшӑнать. 5-мӗш отряд чысне вӑл пӗрре мар ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ. Футбол, волейбол выляма юрататӑп. Унсӑр пуҫне ман пулӑ тытасси маншӑн питӗ кӑмӑллӑ. Пулӑ тытасси шыв айӗнче, подводная охота вырӑсла каласассӑн ӗнтӗ. Евгений ҫавӑн пекех юрра-кӗвве кӑмӑллать, гитара ӑста калать. Ӑна ҫак инструмента ашшӗ хӑнӑхтарнӑ. Халӗ Евгений ҫӑлавҫӑсен федераци шайӗнчи ӑсталӑх конкурсне хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.